اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشأ لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهر، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد. قال kata Syekh Islam, kata Syekhul Islam di dalam kitab Asnal Mutalib, bahwasanya tiada jadi kafir orang yang berkata bagi samanya Islam. Mudah-mudahan ditanggali Allah Subhanahu wa taala akan dikau iman. Atau berkata ia bagi orang yang kafir, mudah-mudahan jangan diberi Allah Subhanahu wa taala akan dikau beriman. Tetapi masalah ini bersalahan ulama pada mengkafirkan orang yang mengata seperti demikian itu. Seyogianya hendaklah dijauhi daripada mengata perkataan itu. Dan demikian lagi, tiada jadi kafir orang yang masuk ke negeri kafir harbi dan minum arak serta mereka itu, dan makan daging babi ia serta mereka itu, melainkan jika dihalalkannya akan dia, maka jadilah ia kafir. Dan demikian lagi, tiada jadi kafir orang yang berkata, penglihatku akan dikau seperti melihat malakul maut, seperti melihat malakul maut. Dan tersebut di dalam kitab Syu'bah bahawa barang siapa menyerupakan orang zalim dengan malaikat Zabaniyah, atau menyerupakan orang jahat rupa dengan Munkar wa Nakir, atau menyerupakan seterunya dengan malakul maut, jihah menghinakan, jadilah ia kafir, yaitu zahir. Kata Syekh Muzajjid di dalam Ubab, Ibab ay Ubab, barang siapa melebihkan wali atas Nabi atau menyangka bahawa sifat rububiyah apabila zahir ia atas hamba, nescaya terangkatlah daripadanya segala hukum taklif syarak. Atau didakwanya bahawasanya ia melihat Allah Subhanahu wa taala di dalam dunia,
dengan mata kepalanya, atau didakwanya dirinya seperkataan dengan Allah Subhanahu wa taala, atau dikatanya Allah Subhanahu wa taala masuk ia di dalam segala rupa yang baik, atau dikatanya bahawasa ruh itu cahaya Allah. Apabila berhubung cahaya, jadi berkata keduanya. Atau diiktikadkannya bahawa segala sifat dirinya dengan dekatnya oleh sifat Allah. Atau diiktikadkannya Allah Ta'ala memberi dia makanan dan minuman, dan digugurkan Allah Subhanahu wa taala daripadanya, membezakan antara halal dan haram. Atau didakwanya bahawasanya dirinya sampai kepada Allah Subhanahu wa taala dengan jalan yang lain daripada ubudiyah. Atau didakwanya dirinya sampai kepada martabat gugur daripadanya taklif syarak, maka ia jadi kafir. Maka jadi kafir ia dengan yang tersebut itu. Tetapi jika didakwanya dirinya sampai kepada martabat yang suci ia daripada diperhamba oleh nafsunya dan merdeka ia daripadanya, dan tiada diiktikadkannya gugur taklif syarak daripadanya, maka orang itu tiada jadi kafir, tetapi jadi bid'ah fasik, lagi terpedaya ia. Lagi terpedaya. Apa ditulis ini? Tafarrudu. Lagi terpedaya. Okey. Perkataan yang dia tulis. Di sana dia tulis apa? Terpedaya kan? Tafarrudu juga. Nah, terpedaya saja. Tidak apa ditulis itu, tidak apa. Okey. Kemudian kata musannif, dan demikian lagi jadi bid'ah. Okey. Kita sambung lagi. Nah, banyak lagi kita bercakap tentang hal-hal, perkara-perkara yang boleh menyebabkan rusaknya iman, Islam, ihsan kita, rusaknya agama, kan? Nah, cuma kita fokus satu, rusak iman, rusak akidah. Nah, pada hakikatnya rusak akidah berarti rusak ibadah, rusak adab, rusak agama. Nah, sesuatu yang apa? Sesuatu yang sangat berbahaya. Okey, jadi malam ni kita sambung lagi. Masih hal-hal yang membawa kepada binasa iman, binasa Islam, membawa kepada jadi kafir, itu istilahnya. Ya, berarti kita belum habis fasal yang kedua ini. Panjang lebar fasal yang kedua. Kata musannif rahimahullah ta'ala, kata Syekhul Islam di dalam kitab Asnal Muttalib. Syekhul Islam di dalam kitab Asnal Muttalib, Asnal Muttalib itu pengarangnya ada dua. Ada dua orang yang mengarang kitab dengan nama Asnal Muttalib. Satu Imam Nawawi rahimahullah ta'ala, dan seorang lagi adalah Imam Zakaria Ansari rahimahullah ta'ala. Jadi ada dua ulama. Nah, tidak tahu yang mana satu ya. Walaupun tidak jelas ini yang mana satu. Nah, jadi walaupun kita tidak jelas yang mana satu, tetapi sekurang-kurangnya kita tahu musannif yang menulis kitab dengan nama Asnal Muttalib ada dua orang. Sama ada dia Imam Nawawi atau dia adalah Imam Zakaria Ansari rahimahullahu ta'ala, ya. Okey. Jadi apa kata mereka? Apa kata Syekhul Islam ini? Katanya bahwasanya tiada jadi kafir orang yang berkata bagi samanya Islam
orang yang bercakap dengan sama-sama Islamnya. Berkata berarti masih lagi kita bercakap isunya dengan perkataan. Isunya sama ada jadi kafir atau tidak jadi kafir dengan perkataan. Nah itu. Jadi katanya bahawasanya tiada jadi kafir orang yang berkata bagi samanya Islam, sesama Islam. Apa dia cakap? Mudah-mudahan ditanggali Allah SWT akan dikau iman. Nah perkataan ini menurut musannifnya kitab Asnal Muttalib tidak jadi kafir. Dan contohnya kita bercakap dengan seseorang, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala cabut kau punya iman. Misalnya, ya kan? Nah orang yang kita cakapkan itu orang Islam juga. Mungkin karena kita marah dia kah, apakah, ya kan? Atau mungkin Mizi marah kerana minta anaknya dia tidak mau kasih. Kan? Pantun sudah, semua sudah. Tanam pinang rapat-rapat agar puyuh tidak berlari. Jika ku pinang tidak dapat, ku pujuk dan ku bawa lari. Pantun sudah. Pun dia tidak kasih juga apa. Nah akhirnya Mizi pun marah. Kan? Nah pakcik ini, mudah-mudahan Allah cabut iman pakcik. Misalnya. Jadi apakah cakap itu, perkataan Mizi itu, boleh menyebabkan batal imannya? Nah, dalam Asnal Muttalib, musannifnya Syekhul Islam, dua-dua bergelar Syekhul Islam ya, tapi lebih berat dengan Zakaria Ansari sebenarnya, ya kan? Imam Zakaria Ansari. Okey, jadi dalam kitab Asnal Muttalib, musannifnya mengatakan tidak jadi kafir orang yang bercakap begitu. Itu isunya, ya kan? Walaupun tidak jadi kafir, hati-hati ya, nanti ada hujah di ujung. Nah, kemudian katanya, itu satu hal. Atau berkata ia bagi orang kafir, ataupun bercakap dengan orang kafir. Mudah-mudahan jangan diberi, Allah Ta'ala akan dikau beriman. Nah, Mizi satu hari dia bergaduh dengan siapa itu? Simpul anak tali. Kan? Simpul anak lelaki tali. Itu dia kadazan. Nah, Mizi bercakap dengan dia gaduh. Dan mungkin Mizi gaduh kerana Mizi suka anak dia. Ya kan? Nah, Mizi suka anak dia. Dia tidak boleh terima Mizi. Nah, ketika gaduh begitu, nah Mizi pun cakap, mudah-mudahan jangan Allah SWT kasih kau beriman. Misalnya. Jadi apakah cakap Mizi itu boleh menyebabkan jadi kafir? Dua hal yang berbeza ya. Tadi Mizi bercakap dengan sama-sama Islam. Isu sama juga, minta anaknya tidak kasih. Kes yang kedua pun sama juga. Tapi dengan orang yang bukan Islam. Pun minta anak dia juga. Ya kan? Dia tidak mau kasih anaknya, Mizi marah. Mizi ini mengamuk saja dia. Marah. Nah, marah dengan perkataannya keluar, mudah-mudahan Allah tidak kasih kau iman, Allah kasih kau kekal dalam kafir, macam manakah? Misalnya ya, perkataan yang seumpama. Nah, perkataan itu juga tidak menyebabkan jadi kafir katanya. Dalam kitab Asnal Muttalib, ya. Jadi fokusnya tadi adalah dalam kitab Asnal Muttalib. Mungkin fatwanya dalam Asnal Muttalib. Okey. Nah, sekarang baru kita bincang masalahnya. Kata musannif, tetapi masalah ini, masalah perkataan sebegitu yang kita sebutkan tadi. Ya, perkataan antara kita Islam dengan sesama Islam. Ya, perkataannya seperti kita sebut tadi atau seumpamanya. Atau perkataan kita orang Islam dengan orang yang bukan Islam. Seperti perkataan itu yang kita sebutkan tadi atau seumpamanya. Nah, itu disebut. Tetapi masalah ini bersalahan ulama, bersalahan dengan makna khilaf, bersalahan dengan makna berbeza pendapat. Mana si Jul? Sakit macam mana? Oh, kena cek klinik itu. Aku takut COVID itu, tahukah? Besok suruh dia pergi klinik. Esok hari apa? Esok Sabtu ada klinik kan? Pergi klinik. Satu sakit kena pergi cek, ya, satu. Nomor dua,
Walid punya cara, aku sakit macam mana pun aku tidak tinggal mengaji, tahukah? Nah, Walid punya cara begitu. Kenapa? Pentingnya sanad. Ketika guru melafazkan ana aqra'u kitabah, nah ketika itu sanad berlaku. Nah, sebab itu merangkak pun Walid pergi. Sampai itu tak larat sakit, tidur di situ. Nah, guru pun marah mula-mula, dia tahu, kenapa kau tidur? Nah, dia orang cakap sakit. Biar. Tahukah? Dari pentingnya sanad itu. Jadi itu keadaan Walid. Dan Walid melihat banyak syekh-syekh, alim-alim, ulama-ulama ya. Begitu caranya. Dan Walid belajar dari mereka. Dan Walid pun berjalan macam itu juga. Tahukah? Pentingnya sanad. Nah, apalagi kita mau nantinya menyampaikan kepada orang lain. Paham tak? Nah, sangat penting. Kalau kita jenis belajar kita sendiri-sendiri saja, seorang-seorang kita saja, nah itu mungkin sanad tidak penting. Itu pun bukan tidak penting, tetap penting juga. Paham tak? Nah, tapi lebih penting ketika kita mau menyampaikan kepada orang lain. Okey? Jadi cari jalan lah, cari jalan. Sakit macam mana pun kalau boleh datang. Kalau tidak boleh nanti dengar riwayat daripada orang lain. Nah, begitu. Okey. Terus kita tadi. Kata musannif, tetapi masalah ini yang kita sebutkan tadi, bersalahan ulama. Bersalahan dengan makna khilaf. Itu istilahnya. Khilaf dengan makna berbeza pendapat, pandangan para ulama. Nah, justru ada khilaf, berarti ada yang menyalahi Asnal Muttalib. Jika Asnal Muttalib mengatakan tidak jadi kafir, berarti khilaf lain mengatakan boleh jadi kafir. Nah, begitu. Okey. Katanya tetapi masalah ini bersalahan ay khilaf ulama pada mengkafirkan orang yang mengata demikian itu. Jadi ada khilaf, ada perbezaan pendapat. Nah, perbezaan itu seperti mana disebutkan tadi, ada yang mengatakan tidak jadi kafir dan ada yang mengatakan boleh jadi kafir. Nah, itu. Maka nasihat musannif kita Syekh Muhammad Arsyad Banjari rahimahullah taala, katanya sayugianya ai sepatutnya. Sayugianya ai sepatutnya. Hendaklah dijauhi dari mengata ai bercakap, ya. Perkataan itu, perkataan seumpama itu. Itu nasihatnya daripada musannif kita. Perkataan sayugia adalah perkataan musannif. Musannif kitab kita. Siapa musannif kitab kita, Mizi? Syekh Muhammad Arsyad Banjari rahimahullah ta'ala. Sebutkan sebetulnya, Mizi. Syekh Muhammad Arsyad. Ya. Okey. Sayugianya ai sepatutnya hendaklah dijauhi ai dielakkan, ya, dijauhi ai dielakkan daripada mengata ai bercakap, perkataan ai seumpama itu. Nah, sepatutnya kita elak dari bercakap begitu kan. Jangan memilih kau marah macam mana pun kau jangan cakap begitu, kan? Lepas pantun dia tidak kasih juga, kau pulang saja. Habis kau memarah pun, bunga bukan sekuntum. Begitu, ya kan? Nah, jika tiada di taman ini, ku cari di taman lain. Begitu. Kau marah-marah cakap begitu buat apa? Ya kan? Nah, jangan. Dengan orang Islam. Ataupun dengan orang kafir sekalipun. Okey. Terus. Dan demikian lagi katanya. Isu lainnya, tiada jadi kafir orang yang masuk ke negeri kafir harbi. Tiada jadi kafir, berarti tidak jadi kafir ya. Orang yang masuk ke negeri kafir harbi. Nah, di sini penting kita belajar sudah. Kafir terbahagi kepada berapa dalam usuluddin, Macijah. Nah, sebutkan satu persatu.
Kita tulis, Makcik Ija sebut, kita tulis. Nombor 1, Makcik Ija kata, kafir terbagi kepada 3. Zindik. Kedua, mutlak. Betul kan? Makcik Ija sebut kan? Okey. The third. Kafir musyrik. Okey. Jadi di sini dia sebut apa? Di sini dia sebut masuk, tiada jadi kafir orang yang masuk ke negeri kafir harbi. Mana duduk kafir harbi? Kaitkan saja. Okey. Ini pembahagian 3 jenis kafir ni, pembahagian apa ya? Tauhid. Tauhid ataupun usuluddin. Nah, dalam tauhid ataupun dalam usuluddin, nah inilah pembahagiannya. Ya. Ataupun dalam akidah kita katakan begitu. Nah, adapun dalam fiqh, dalam fiqh dibahagikan kepada berapa? Ada beza tu Makcik Jan? Okey. Betul. Dibagi kepada 2, betul. Zimmi. Lagi satu, harbi. Nah, ini pembahagian dalam fiqh. Nah, kenapa berbeza? Nah, fiqh, seperti mana kita faham daripada dasar ya, fiqh itu menyangkut hal ibadah, hal praktikal, hal bagaimana melakukan, dilakukan. Ya kan? Nah, sedangkan kafir dalam konteks usuluddin ataupun tauhid dibagikan kepada 3 kerana itu hukum. Hukum akidah gitu kan. Okey. Jadi belajar sudah ya. Kafir zimmi apa maknanya rantau? Jadi musannif artinya musannif mendatangkan perkara fiqh ya, dikait, disandarkan kepada isu usuluddin. Itu. Nah, sebab itu Walid kasih tahu dari awal. Nanti kita berjumpa dengan hujah fiqh dalam usuluddin, hujah usuluddin dalam fiqh. Kita perlu tahu itu. Jangan kita caca marba saja macam orang yang awam, rusak. Nah, jadi kafir zimmi, apa maknanya kafir zimmi? Iyakah? Aku cakap tetap ku cakap. Ku tulis saja, ku cakap saja, mesti ku cakap apa itu kafir zimmi, apa itu kafir harbi. Mana mungkin kau yang tidak ingat, lebih baik kau mengaku kau tidak ingat. Jadi yang kau ingat kita tidak bincang lagi. Nah, berarti kau tidak ingat. Nah, kau ingat kan Mizi? Kau pun sepakat dengan rantau ya, mau kasih tahu kau tidak ajar lagi. Tipu kamu orang. Nah, tidak ingat saja. Kau ingat Gatul? Walid tidak ajar kah? Oh, dah ajar kan? No, Walid 30 tahun dalam kepala, tahukah? 30 tahun punya hal dalam kepala. Kamu orang jangan jadi macam ini Abuya ujung ini tuan itu. Dia bilang Walid lupa. Dia fikir kepala Walid panjang kepala dia. Sikit-sikit, oh tak lupa. Sikit-sikit, oh, lupa itu. Saya lupa. Aku tidak lupa. Tahukah? Nah, itu susahnya Walid. Marah pun susah mau lupa. Aku benci orang pun susah mau lupa. Aku bergaduh dengan orang pun susah mau. Itulah susahnya Walid. Tahu tak? Sebab itu kamu orang jangan bagi Walid marah. Walid susah mau lupa. Walid jenis manusia yang susah mau lupa. Aku akan ingat sampai mati. Itu jenisnya. Tahu tak? Oh, maaf. Minta maaf sudah. Ya, sekalipun aku memaafkan. Tapi perbuatan itu ku ingat sampai mati. Itu jenis Walid. Tahu tak? Mizi. Takut tengah aku fikir, aku ingat sampai mati, tiba-tiba kepala aku short sikit, aku santau kau kasih mati. Aku takut itu, tahu tak? Jadi jangan. Nah, kafir zimmi.
sekurang-kurang Walid kasih sudah penerangan. Kafir yang tidak memerangi orang Islam, dia berada di dalam sebuah negara, dan masyarakat Islam, dia tidak memerangi orang Islam, sudah panggil kafir zimmi. Semestinya wajar sudah itu. Itu ada hadis Nabi SAW. Man aza zimmiyan faqad azani. Hadis sahih itu. Hadis muhkamat. Man aza, sesiapa yang menyakiti zimmiyan, orang-orang kafir zimmi, faqad azani, seperti dia menyakitiku, kata Nabi SAW. Nah, hadis itu sahih. Hadis muhkamatnya. Nah, itu terkait dengan kafir zimmi. Pemaknaan mudahnya begitu. Ulang ni dia apa maknanya? Apa kafir yang tik. Kau ni. Nah, itu bukan ku suruh baca itu. Ku tanya makna kafir zimmi. Ku cakap tadi apa? Ya. Nah, mesti ada faktanya itu. Orang kafir zimmi adalah mereka berada di dalam sebuah negara Islam ataupun mereka tidak memerangi orang Islam. Itu secara umumnya. Ya. Paham tak? Dasarnya adalah mereka tidak memerangi orang Islam. Ya, bentuk apapun. Nah, itu kafir zimmi. Nah, hadisnya aku baca sudah tadi. Ya, nanti belajar fiqh jumpa itu. Dan yang kedua, kafir harbi. Nah, kafir harbi itu lawan. Harbun dengan makna perang, kan? Jadi kafir harbi maknanya sekelompok orang kafir yang memerangi umat Islam. Itu dipanggil harbi. Kan? Nah. Jadi isunya sekarang kita membawa kepada fiqh negara itu. Langsung tidak langsung kita bercakap tentang fiqh negara. Ya, fiqh daulah. Itu isu dalam fiqh daulah sebenarnya. Kalau kita belajar fiqh ibadah kita tidak jumpa itu. Ya, kalau kita belajar fiqh muamalah pun kita mungkin terkait sikit. Ya, dia ada dalam fiqh daulah, fiqh kenegaraan. Nah, begitu luasnya ilmu fiqh. Ada fiqh kenegaraannya. Kami cuma tahu ada 4 saja fiqh. Apa yang kau tahu? Ibadah, muamalah, munakahat, jenayah. Itu saja yang kami tahu. Nah, itu bahagian saja. Tahukah? Nah, fiqh itu sangat luas. Jadi kalau kamu orang boleh belajar belajar keseluruhan fakta-fakta fiqh itu sangat bagus. Sampai kepada fiqh kenegaraan, belajar, Pak. Tahukah? Walid belajar fiqh daulah wa idallatuh. Walid belajar al-ahkam sultaniyah Imam Mawardi rahimahullah taala. Nah, itu fiqh kenegaraan. Jadi kalau mau jadi Perdana Menteri, Walid boleh jadi Perdana Menteri Watokah. Betul, Pak. Aku belajar kan? Betul lah. Orang yang belajar fiqh daulah baru boleh jadi. Ini fiqh daulah tidak belajar daripada barat saja. Nah, jadi Perdana Menteri pun tetap kapitalis, tetap sosialis, tetap komunis, tetap rusak orang saja. Okey. Jadi kata musannif, dan demikian lagi tiada jadi kafir orang yang masuk ke negeri kafir harbi. Ya, dia masuk ke negeri kafir harbi. Negeri negara itu perkataan saja ya. Nah, dia masuk ke negeri kafir harbi. Berarti kafir harbi adalah kafir yang memerangi umat Islam. Paham tak? Nah, kita andaikan saja antara kita dengan Singapura sebagai contoh. Sekiranya Singapura itu memerangi, contoh saja ya, boleh sebut ya, ini tidak ada kena-mengena dengannya, contoh saja, jangan Singapura, Pak, nanti masalah kita. Thailand, dengan masuk kita ke Thailand memerangi kita sebagai contoh, paham tak? Nah, artinya dia memerangi umat Islam Malaysia, dia memusuhi umat Islam Malaysia. Nah, kita orang Islam masuk ke negeri Thailand itu, ya, kita makan babi kah, kita minum arak kah, tidak menyebabkan jadi kafir. Paham tak? Tapi kalau kita duduk di dalam negara kita, kita makan babi, kita minum arak, boleh menyebabkan jadi kafir. Paham tak? Nah, itu bezanya.
Jelasnya? Sebab itu kita sedaya upaya tidak mau arak ini. Kan? Faham Mizi? Ya. Jadi isunya sekarang Mizi lagi. Kau pergi ke Thailand sana, Pak. Kau campur dengan orang-orang Thailand sana yang memusuhi orang kafir itu. Kan? Orang bukan Islam itu, yang memusuhi orang Islam, yang berperang dengan orang Islam. Mereka silap sikit mau bunuh saja orang Islam. Tahu orang Malaysia, kau Malaysia, kau datang dari Malaysia, orang Islam, prak, dia bunuh. Nah, kerana itu kau pun makan babi macam biasa saja. Tarik pahanya, prak, kau makan. Kau minum arak, mabuk-mabuk macam biasa saja dengan diorang. Nah, jadi katanya tidak jadi kafir. Kenapa? Nah, ilatnya itu ya. Kenapa begitu keadaannya tidak jadi kafir? Masuk ke negeri kafir harbi, minum arak serta makan daging babi ya, bersama dengan mereka. Kenapa itu tidak jadi kafir? Karena itu termasuk di dalam penjagaan nyawa. Ya. Jika kita belajar fiqh daulah, itu kita akan belajar. Kita belajar ahkam sultannya, itu kita akan belajar apa? Kita boleh menjaga nyawa, fahamkah? Nah, kalau kita tidak makan, dia tahu kita, kau ini orang Islam ini, mesti kau dari Malaysia ini, dia bunuh kau. Faham tak? Nah, kerana menjaga nyawa itu ada rukhsahnya. Jelas? Ada keringanannya. Jadi keringanannya apa? Kau boleh makan daging babi, sekiranya kau lalu makan, kau boleh makan. Kau boleh minum arak, sekiranya kau mampu minum arak. Atas nama, ilatnya adalah menjaga nyawa. Jelas ya? Nah, itu. Okey. Jadi katanya apa? Tidak jadi kafir ya. Tadi kita sebut sudah kan? Tiada jadi kafir orang yang masuk ke negeri kafir harbi dan minum arak serta makan serta minum arak serta mereka itu, serta berarti bersama. Ya. Serta berarti bersama semacam, itu dipanggil serta. Ya. Minum arak macam orang kafir harbi juga. Kan? Makan daging babi macam mereka makan juga. Ya kan? Nah, jadi kita tidak menyebabkan kita jadi kafir. Itu maksudnya di situ. Melainkan, nah ada melainkannya. Berarti boleh jadi kafir juga. Jika dihalalkannya akan dia. Ya. Melainkan kita menghalalkan babi dan arak itu. Selama mana kita sendiri tidak menghalalkan babi dan arak itu, nah, kita tidak jadi kafir. Sekiranya berdiri di atas rukhsah, darurah, nyawa. Menjaga nyawa. Jelasnya? Fahamkah? Nah, ini mungkin tidak berlaku di kita, tapi mungkin saja kan? Mana tahu kita nanti tercampak ke Filipina. Filipina itu dipengaruhi oleh Spanyol supaya perang dengan orang Islam. Tahu dia Islam, mau bunuh kita saja. Misalnya kan? Nah, tahu dia orang Islam, dia mau bunuh. Nah, ketika itu, bagaimana kau menjaga? Andaian. Itu andaiannya. Tahu kami Mizi? Kau tercampak di Filipina itu. Mana tahu kau naik bot kau pecah. Hanyut kau ke Filipina. Nah, orang Filipina itu semua kafir. Pada ketika itu mereka bermusuh dengan kita orang Islam. Kan? Mereka mau bunuh saja. Tahu kita orang Islam mau bunuh saja. Mereka dipengaruhi oleh Spanyol. Kan? Kristen kuat itu. Kristen ortodoks itu. Kan? Nah, mereka mau bunuh orang Islam saja. Bukan ortodoks. Spanyol dia Vatikan ni dia bukan ortodoks. Dia apa? Katolik. Katolik dengan Anglican. Nah, itu pun perlu belajar, tahukah? Apa beza Katolik, apa beza Anglican, apa beza Protestan? Kau belajar ini dulu, bah. Ini kau belum selesai, kau pikir mau belajar itu. Okey. Jadi kau pun terdampar di situ. Bila terdampar di situ, kau tahu saja orang Filipina ketika itu di bawah pengaruh Spanyol, dia bunuh orang Islam, dia begitu ni. Nah, kau macam mana sekarang ni? Kau Tagalog tidak tahu. Nah, kau pura-pura bisu, betul kan? Kau begitu-begitu. Nah, dia pun, kau kasih tahu, dia pun faham, kau terdampar di laut, lemas, lapar, tidak makan, letih, tidak bertenaga. Dia pun kasih kau. Dia bukan kasih tuhau. Dia kasih lagi dahsyat daripada tuhau. Kau minum-minum, keluar bintang. Dan kau pun tahu itu. Faham tak? Nah, kau pun minum.
Kau tahu itu arak. Nah, apakah kau minum arak itu boleh membatalkan imanmu? Boleh menyebabkan kau jadi kafir? Tidak. Kenapa? Karena kau menjaga nyawa kau ketika itu. Faham tak? Nah, kemudian dia pun, kau pun tahu bahawa dia hidang kau babi. Kau tengok kaki saja tahu sudah. Babi panggang. Sinalau bakar. Kan? Nah. Kau dalam masa yang sama lapar. Perut lapar sudah. Hanyut di laut itu beberapa hari sudah. Kan? Nah, kau pun makan. Mau kasih tahu kau orang Islam tidak boleh makan, bahaya kan? Faham tak? Nah, kalau kau tidak makan, kau pun mati. Nah, itu dipanggil rukhsah menjaga nyawa. Faham tak? Nah, kau pun makan. Itu tidak menyebabkan jadi kafir. Melainkan kau menghalalkannya. Jelas ya? Nah, itu kita belajar dalam hal lain pun sama saja. Darurah di dalam hutan. Tidak ada benda mau makan. Kita boleh makan babi itu, betul kan? Nah, tapi dengan syarat. Ada syaratnya itu. Tidak ada makanan lagi yang kau boleh makan. Selain daripada itu saja yang ada. Dan kau makan sekadar untuk menyambung nyawa dipanggil. Faham tak? Bukan kau boleh bantai sampai kenyang. Sampai perut jadi bulat macam itu. Nah, jelas ya? Okey. Okey katanya, melainkan jika dihalalkannya akan dia. Melainkan sambil kau minum tu, kau pun, ini halal, ini arak halal. Ya, ataupun kau makan babi, kau pun menghalalkan babi itu. Nah, ketika kau menghalalkan dia, maka jadilah ia kafir. Faham kan? Nah, itu faktanya mudah saja. Sedikit daripada fiqh kenegaraan dibawa di sini. Okey. Dan demikian lagi katanya. Dan demikian lagi, tiada jadi kafir orang yang berkata. Tiada jadi kafir ya. Kita bercakap tentang tiada jadi kafir. Orang yang berkata, penglihatku akan dikau seperti melihat malakul maut. Ini bahasa lama ini. Aku tengok kau macam malaikat maut saja. Itu bahasa sekarang. Aku tengok kau macam malaikat maut saja. Kau punya muka macam malaikat maut saja misalnya. Nah, sama ada kita bergurau kah? Apakah? Nah, apakah itu boleh menyebabkan jadi kafir? Tidak, kata para ulama. Nah, jadi kau mau cakap dengan siapa macam malakul maut? Macam rantau. Rantau mana ada muka malakul maut? Hantu pun suka dia. Malakul maut apa? Tamizi? Nah, kau pun serupa. Mana ada muka malakul maut? Pocong-pocong itu suka kau saja. Langsui-langsui itu. Betul pak? Betul Mizi? Bukan Walid Bergurau. Kau ingat Walid Bergurau kah? Minta dia orang, bolehkah kami mau kawan dengan Mizi? Walid cakap boleh pak. Dia orang selalu report-report saja. Walid, Mizi isap rokok. Orang kasih tahu pak. Aku mana tahu kau isap rokok? Kau ingat mata aku ada di sana kah? Mata aku di sini saja, tahu kah? Nah, dia orang yang kasih tahu. Report saja. Aku kadang-kadang pertahan juga. Mana mungkin Mizi itu bagus dia. Mana ada bagus Walid. Depan Walid saja bagus. Belakang Walid dia balut-balut itu. Dia mencakap balut-balut. Aku ganja kah? Bukan Walid itu yang macam Walid balut tu. Oh, rokok daun. Aku tanya saja, ya kan? Selalu saja dia orang itu report-report, tahu tak? Aku mau buat macam mana dia mau kawan dengan kau? Okey. Jadi tidak jadi kafir orang yang berkata begitu, ya kan? Jadi kita ambil faham saja. Okey. Kita pun jarang bercakap begini. Mana ada orang cakap begini? Aku tengok kau macam malaikat maut saja. Mana ada orang cakap begitu? Adakah? Tidak kan? Okey. Dan kata musannif, tersebut di dalam kitab Syu'bah. Ada satu kitab namanya Syu'bah. Walid pun tidak pernah jumpa. Tapi kata para ulama, kitab ini pada zaman tabi'in awal. Kitab Syu'bah ini. Tidak tahu bagaimana. Almarhum guru kami mengatakan,
Ini zaman tabi'in kitab ini. Di awal tabi'in. Awal tabi'in, bukan awal tabi'in. Nah, berarti selepas 300 hijrah. Okey, katanya tersebut di dalam kitab Syu'bah. Bahawa barang siapa menyerupakan orang zalim dengan malaikat Zabaniyah. Ya. Barang siapa, tidak kira siapapun, menyerupakan orang zalim. Nah, dia tengok orang zalim saja, dia menyerupakan orang itu dengan malaikat Zabaniyah. Nah, misalnya Mizi zalim. Kau ni Mizi macam malaikat Zabaniyah saja. Misalnya. Malaikat Zabaniyah apa ya? Apa tugasnya, Tul? Malaikat Zabaniyah ini termasuk malaikat 10 kah? Masuk kan? Nah, berarti sesuatu yang wajib kita tahu, betul? Nah, jadi kalau wajib kita tahu, nah kau cakap tentang malaikat Zabaniyah ini. Kau cerita sikit, Tul. Menunjukkan kau tahu. Padahal itu tentang wajib kita tahu, betul kan? Beriman dengan malaikat. Nah, kita pun belajar. Ada 10 malaikat. Ini kitab baru lepas saja ni. Ada tugasan yang kamu orang kena buat itu kan? Nah. Jibril, Mikail, ada lagunya, kau tahu kah lagunya? Nah. Itu untuk anak-anak itu bagus buat lagu itu. Nah, untuk kita pun bagus jika susah mau ingat kan? Nah, jadi malaikat yang namanya namanya apa? Zabaniyah. Gitu. Nah, cerita sedikit tentang Zabaniyah yang kita tahu. Penjaga neraka. Jadi kalau penjaga neraka itu macam mana dia? Ada yang mengatakan dia tidak pernah senyum. Ya, okey. Jadi orang tidak pernah senyum itu macam mana? Garang. Nah, cuba kau garangkan tengok macam mana. Boleh tak? Tak pandai? Okey. Macam Walid juga. Walid tidak pernah garang, tahu kah? Jadi kita sama saja, Tul. Kita bukan orang garang kan? Okey. Okey. Nah, jadi malaikat yang namanya Zabaniyah itu disebut, bukan Atul yang sebut ya, hadis Nabi SAW yang menyebut bahawa dia ataupun beliau adalah malaikat yang dijadikan oleh Allah menjaga neraka. Dalam riwayat hadis mengatakan bahawa wajahnya saja, melihat wajahnya saja, siapapun di kalangan makhluk Allah SWT ketika melihat wajah Zabaniyah, jika dia hidup, dia boleh mati. Ada hadis tentang itu. Dengan merujuk kepada dahsyatnya wajah si malaikat Zabaniyah ini. Ada yang menyebutnya lagi, suara tempikannya boleh menyebabkan tergugur daging-daging di tulang kita, di daging-daging tubuh badan kita. Ada yang menyebutkannya begitu. Nah, hadis tentang itu ada ya. Kita ada. Tadi boleh tengok satu buku. Apa nama buku tadi? Bab malaikat tadi. Dalam itu ada. Penjelasannya ada dalam itu. Okey. Sekurang-kurangnya. Jadi katanya barang siapa menyerupakan orang zalim. Nah, satu hari Mizi bertemu dengan orang zalim. Orang zalim itu namanya Lapiji. Namanya saja, Pak. Kan? Tidak ada kena-mengena yang hidup maupun telah mati. Itu. Mizi berjumpa dengan orang zalim yang nama Lapiji itu. Nah, Mizi pun mengatakan, kau ini macam malaikat Zabaniyah saja. Contoh. Kan? Jadi apakah itu boleh menyebabkan jadi kafir? Gitu kan? Belum jawab lagi itu. Katanya, atau lagi. Atau menyerupakan orang jahat rupa. Ataupun kita menyerupakan orang jahat rupa. Macam mana orang jahat rupa? Mungkin rupanya buruk kah? Atau rupanya bengis kah? Itu kan? Dengan mungkar wa nakir. Nah, datang lagi nama malaikat mungkar wa nakir.
Jadi terkait siapa ini mungkar wa nakir ini rantau. Teruskan. Ambil air. Ada lagi air. Malaikat yang ditugaskan oleh Allah SWT menyoal. Menyoal khususnya manusia. Dalam kubur. Bahwa ini cerita dalam alam kubur. Nah, kita akan disoal oleh malaikat yang namanya Munkar wa Nakir. Dua malaikat ini. Allah, Masya Allah. Jadi mungkin dikatakan dalam hadis bahawa Munkar dengan Nakir ini pada orang yang beriman, beramal soleh, dimuliakan oleh Allah SWT, wajah mereka akan menjadi wajah yang terindah. Nah, itu ada hadisnya. Nah, sebaliknya, orang yang bermaksiat kepada Allah SWT, nah, rupa mereka akan menjadi rupa yang sangat menggerunkan. Sangat menggerunkan. Nah, barangkali kerana rupa Munkar dan Nakir ini bagi orang yang bermaksiat kepada Allah SWT sangat menggerunkan. Nah, kerana itu disabitkan dengan orang yang jahat rupa. Orang yang jahat rupa dengan Munkar dan Nakir. Diserupakan dengan Munkar wa Nakir. Nah, begitu. Nah, jadi apa hukumnya? Kata para ulama yang ada sebut dulu, hukumnya tidak jadi kafir. Ya. Yang pertama tadi kita sebut pun tidak menyerupakan orang zalim dengan zabaniyah pun tidak jadi kafir. Menyerupakan orang jahat rupa dengan Munkar wa Nakir pun tidak jadi kafir. Ya. Nah, melainkan ya, ada melainkan. Ya, melainkan itu dia ada di bawah. Kita ataukan lagi. Atau menyerupakan seterunya. Ataupun kita menyerupakan seterunya. Seteru ai musuh. Seterunya musuh kita. Kita menyerupakan musuh kita. Seteru-seteru. Itu maknanya musuh. Lawan. Gitu kan? Menyerupakan seterunya ai musuh. Dengan malakul maut. Ataupun kita menyerupakan musuh kita dengan malakul maut. Kan? Itu dalam filem Hindustan selalu ada itu. Me atahu. Katanya. Malik maut. Dia sebut Malik maut ketara katanya. Aku adalah malaikat maut. Datang untuk bunuh kau. Dalam filem Hindustan itu ada selalu. Tahu kan? Jadi bolehkah? Apakah itu boleh menyebabkan kita jadi kafir? Pada umumnya tidak menyebabkan jadi kafir. Melainkan. Itu didatangkan jihah. Ya. Jadi dhabit melainkan antara maut dengan jihah, dhabit melainkan. Melainkan jihah. Jihah ini dengan makna pihak. Pihak dengan makna tujuan. Melainkan jihah menghinakan. Melainkan tujuan menghinakan. Itu yang menyebabkan jadi kafir. Ya kan? Nah, disebut tu jadilah ia kafir. Nah, jika tujuan menghinakan, kau sebut nama zabaniyah, kau kaitkan dengan orang zalim, tujuan kau mau menghina malaikat zabaniyah. Itu kan? Kemudian kau sebut nama Munkar wa Nakir, kemudian kau mau menyamakan dengan orang yang jahat rupa, orang yang bengis. Misalnya, kau menyebut nama malaikat maut, kau menyerupakan dengan musuhmu. Nah, dengan tujuan menghinakan malaikat-malaikat itu. Faham tak? Nah, jadilah ia kafir. Itu yang menyebabkan jadi kafir. Jika tidak bertujuan menghinakan, maka tidak menjadi kafir. Nah, tapi para ulama berpendapat, buruk adab kita bahawa malaikat ini mereka adalah makhluk-makhluk Allah SWT yang mulia. Kan? Sekalipun dia menjaga neraka, sekalipun dia membawa sengsara, azab dan sebagainya, tetap dia mulia pada sisi Allah SWT. Kenapa? Karena mereka diciptakan menjalankan apa yang diperintahkan oleh Allah SWT. Kan? Wa yaf'alu nama yu'marun. Itulah para malaikat.
mereka melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah. Yang tidak diperintah mereka tidak buat. Faham tak? Nah, itu sifatnya malaikat. Antara sifatnya para malaikat. Jelas ni? Nah, jadi dia menjalankan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Sekalipun rupanya gerun atau macam mana disebut dalam hadis. Nah, itu kerana dia menjalankan perintah Allah. Faham tak? Nah, jadi kau mau hina dia kenapa? Nah, apalagi para malaikat itu adalah makhluk Allah Subhanahu Wa Taala yang dimuliakan sesuai dengan kedudukan mereka sebagai malaikat. Gitu kan? Nah, Walid ajar sudah. Ada 2 jenis malaikat. Makcik Ija. Sebutkan malaikat muqarrabin itu. Sebut terus ya, sebut terus ya. Terus ya, sebut terus. Jangan sampai pengsan. Terus? Dan Makcik Ijaz tak biasa sebut malaikat-malaikat. Jibril, Mikail, Israf. Tersebut pula. Nak tengok Makcik Ijaz. Sambil tangan membilang. Nah, sebab Wali nak tengok betul 10. Terus. Jangan. Nampak tak? Kita tak ambil berat. Mok ingat, Mok? Tu ingat tu? Ingat? Tak ingat. Baiklah kita tak ambil berat. Jangan. Jangan kita tak ambil berat. Ya. Ini termasuk di dalam bab beriman. Beriman bererti bahagian daripada sesuatu yang diyakini. Sebab itu dalam bab beriman ni dikatakan apa ya? Ketika engkau tidur, iman tetap hidup. Betul. Tak sama dengan akidah, tak sama dengan ibadah. Akidah ketika kita tidur pun dia tetap macam itu. Faham tak? Tak sama macam ibadah. Ibadah ketika kita tidur kita tak buat dah. Kita tak lakukan dah. Melainkan tidur itulah menjadi ibadah. Betul? Jadi maksudnya para ulama mengatakan hal yang mesti atau sentiasa ada di dalam fikiran kita. Hal yang sentiasa ada dalam fikiran kita, hal yang sentiasa ada di dalam hati kita. Itu disebut termasuk makna beriman di situ. Jadi kalau kita tak tahu, kita tak ingat, mungkinlah tak ingat tu sebab kita banyak fikiran, tapi tak wajar. Kita kena berusaha untuk ingat. Sebab malaikat ini ada motivasinya tersendiri. Kan? Orang yang sentiasa mengingat malaikat, tugas malaikat, dia ada motivasi tersendiri. Motivasi inilah yang nantinya menyebabkan kita sentiasa berhubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Faham ini? Kan? Dia nak mengumpat saja dia teringat kirinya ada raqib, kanannya ada raqib, kirinya ada atid misalnya. Dia pun tak jadi mengumpat. Itu contoh motivasi. Ya kan? Dan sabit beriman dengan malaikat itulah tujuan. Sabit beriman dengan malaikat, meyakini malaikat itulah tujuan. Ya kan? Jadi kita kena ingat. Semua kita termasuk Walid pun kena ingat lah. Kan? Hal ni hal beriman. Bukan
hal akidah, bukan hal ibadah. Kalau hal ibadah kita tak pergi umrah lagi, kita tak boleh ingat lah. Rukun umrah berapa, dengan pantang larang umrah apa, tak perlu ingat. Esok kita nak pergi umrah, jangan kita esok. Tengah duduk atas kapal terbang baru kita hafal. Oh, tak boleh kerat kuku. Selam ihram tak boleh kerat kuku. Tak boleh cabut patah pokok. Baru kita ingat apa? Pasal saat lagi kita nak buat. Itu fake. Itu fake. Faham kan? Adapun itu ibadah. Adapun dalam hal akidah tentang ini, nah menuntut sentiasa ada di fikiran kita. Jelas ya? Jadi, start esok kena ingat. Nyanyi. Majid Ijaz nyanyi. Panggil anak-anak duduk keliling, kita nyanyi. Nanti kita cari lagu dia. Aku nak tahu, lupa dah kita apa. Pandai Buya. Cari tak Buya nanti nak kata aku dah. Bagi ada tu kita nak bagi budak-budak. Budak-budak ingat. Nanti dia ingat, lepas dia ingat, lepas tu kita hurai kat dia. Dia senang nampak. Kan? Okey. Zaman Walid belajar dulu tak ada lagu-lagu. Mana ada lagu kerah betul tu ya. Malaikat muqarrabin. Tok guru tanya, apa malaikat muqarrabin? Right. Kan. Lepas tu siapa dia malaikat muqarrabin? Abang. Kan. Temujung 10 tu ya, kalau kena sampai 200 tak semak kita. Kan? Nama lepa pula nama-nama alam malakut. Kalau nama Johari, Rantau, Mizi, senang ni. Nama alam malakut ni. Kan? Oh, payah. Itu contoh. Okey. Jadi sebab kita berada di dalam suasana ilmu, terkait dengan ilmu, nah sesuai dengan namanya berilmu, itu menjadi bahagian daripada ilmu. Ya, itu. Okey. Jadi kita nanti ingat, insya-Allah. Kalau tak ingat, kita bawa lagu. Tiap-tiap hari kita bawa lagu. Bunyi tu tiap-tiap hari kita dengar, kita boleh ingat. Kan? Okey. Jadi katanya, jihah menghinakan. Tadi kita bercakap dah, jihah menghinakan. Tujuan menghinakan. Nah, nama-nama malaikat yang kita sebut di sini, sebahagian saja, itu adalah malaikat muqarrabin. Nah, perkataan muqarrabin itu memberi gambaran ini adalah malaikat-malaikat yang dekat, setia, patuh, berkhidmat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu disebut muqarrabin. Macam kita menggunakan istilah muqarrabin dalam hal kerohanian, kan? Muqarrabin berarti orang yang dekat dengan Allah, mendekati Allah Subhanahu wa taala. Sama saja. Nah, itu adalah 10 itu adalah malaikat-malaikat muqarrabin. Disebut muqarrabin. Ada perbezaan. Malaikat muqarrabin dan malaikat karubiyin. Encik Nazri pernah dengar tak karubiyin? Pernah dengar? Pernah dengar tak bahagian malaikat dua bahagian, dua jenis, dua bahagian ni pernah dengar tak? Tak pernah dengar. Tulis Encik Nazri. Supaya kita tak lupa nama kita mengaji. Kan? Bagi kita ingat. Jangan cuk kita pergi buat tanya kat masjid tanduk, Encik Nazri buat lupa pula. Tak kuat tuih. Kan? Kita sekali-sekali kena psycho kat Encik Nazri. Kan? Tidak lepas duk pasal lepas pandai sandak kat dinding. Cik. Kali kita psycho tengok kan. Pirah nama malaikat pun nampak tak tahu. Contoh. Sembang lebih. Tu jam lepas terpukul balik sengah. Picang juga dia. Pak Jenazri jawab tu. Ada 2 jenis Ustaz. Apa dia? Muqarrabin dengan karubin. Nampak kata? Kita ni cuma alat Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Untuk menyampaikan ilmu Allah kepada orang lain. Betul? Okey, karubin maknanya apa karubin? Muqarrabin dah ada makna dia. Karubiyin dengan makna khidmat. Ya. Malaikat-malaikat yang berkhidmat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi karubiyin ni dia bersepah. Banyak, terlalu banyak, lebih banyak daripada makhluk. Lebih banyak daripada makhluk Allah Subhanahu wa taala. Ada yang berpandangan begitu. Kan? Nah, jadi banyak itu.
tidak terbilang banyaknya. Ya, para malaikat karubiyin tidak terbilang banyaknya. Jadi kalau ulama menyebut tidak terbilang banyaknya, Allah, kita pun tidak tahu kan. Ulama berdasarkan kepada hadis Nabi SAW. Ada hadis Nabi SAW yang menyebut tentang berapa banyak malaikat. Nah, tidak terbilang banyaknya. Baginda Nabi kita Muhammad SAW pun hanya mengenali yang 10 itu sahaja. Nah, yang lain-lainnya Nabi pun tidak kenal. Kan? Nabi cuma diberitahu. Nah, contohnya, ada satu malaikat yang duduk di atas kursi, malaikat lain mengelilinginya. Gitu kan? Nah, Nabi pun diberitahu. Baru dia tahu, ya adakah malaikat sebegitu? Ya, kata Jibril. Kan? Jadi, karubiyin itu banyak. Jadi justru itulah kita perlu jangan bermaksiat kepada Allah, karena kita dikelilingi oleh malaikat-malaikat Allah jenis karubiyin. Nah, itu kan? Nanti kita malaikat mungkar nakir itu dalam kubur. Nah, betul Pak. Jibril itu dia membawa wahyu, ya betul. Yang lain-lain ada tugas-tugasnya. Adapun malaikat karubiyin berada di mana-mana, memenuhi alam semesta ini, rohaniah dan jasmaniah. Nah, sebab itu malaikat karubiyin, kata setengah ulama, kita boleh boleh berkomunikasi dengan mereka. Itu kata setengah ulama, Walid pun tidak tahu Pak. Okey. Jadi jika menghinakan, jadilah ia kafir. Katanya ia itu zahir. Apa maksud zahir? Jadi kafir pada zahir. Nah, itulah maksudnya. Macam mana jadi kafir pada zahir? Nah, ini pandangan kita belajar di awal itu sudah ya. Pandangan Abu Mansur Maturidi. Jadi Abu Mansur Maturidi, nah mungkin munasabah sebab kitab Syu'bah kan. Rujukannya adalah kitab Syu'bah. Dan kitab Syu'bah itu memang cenderung, katanya zaman guru kami memberitahu, katanya ini zaman awal tabi'in. Nah, kalau awal tabi'in berarti cenderung kepada Abu Mansur tidak sangat bernasabah, gitu kan? Nah. Jadi Abu Mansur punya pendekatan mukmin pada zahir, mukmin pada batin. Itu kan? Ada mukmin zahir, ada mukmin batin. Sedangkan Abu Hasan Asy'ari rahimahullah taala tidak ada pendekatan itu. Jika kau mukmin pada zahir, kau mukminlah pada batin. Jika kau kafir pada zahir, berarti kafir jugalah pada batin. Nah, itu pandangan Abu Hasan Asy'ari rahimahullah taala. Nah, sekiranya kita teliti, nah kita akan dapati pandangan Abu Hasan Asy'ari itu sedikit keras. Betul kan? Keras buat dia. Nah, tapi hikmah di sebalik pandangan yang keras itu, ya, wujudnya manusia-manusia yang berpegang teguh, wujudnya umat yang berpegang teguh, ya kan, dengan hak Allah Subhanahu wa taala. Jelasnya? Nah. Okey. Kemudian kata musannif, kata Syekh Muzajjid. Walid tidak tahu macam mana ditulis Muzjad ini. Ya. Tapi Walid dibentangkan dengan Muzajjid. Kata Syekh Muzajjid di dalam kitabnya, di dalam Ubab, Ibab, boleh dibaca dengan dua wajah. Ya, ada yang menyebut Ubab, ada yang menyebut Ibab. Walid lebih senang dengan Ibab, Ain ba alif ba, nama kitab itu. Ibab, perkataan Ain ya. Jadi yang membezakan nanti apa? Yang membezakan nanti barisnya saja. Ya, kau boleh membariskan dengan dhammah. Ya, kau boleh membariskan dengan baris bawah kasrah. Jadi kalau kau baca baris kasrah, kau akan baca Ibab. Kalau kau baca baris dhammah, kau akan baca Ubab. Nah, begitu. Perkataannya sama saja. Okey. Nah, apa kata Syekh Muzajjid di dalam Ibab? Katanya, barang siapa melebihkan wali atas Nabi. Nah, ini satu hal besar berlaku ke dalam umat. Ya kan? Berlaku ke atas umat. Melebihkan wali atas Nabi. Nah, wali pun
ada kaedahnya juga, Pak, kan? Bukan boleh main mengaku wali saja. Kalau di Indonesia itu ada majlis para wali. Jadi tiap-tiap bulan ada mesyuarat bahawa wali-wali di Indonesia. Nah, itu mereka sendiri yang apa? Yang mewujudkan, ya kan? Pada hakikatnya bukan begitu. Dan wujud di dalam masyarakat, mereka melebih-lebihkan wali. Kan? Andainya mereka melihat, pertama mereka melihat umat, ya, ini kejahilan umat. Barangkali umat ini tidak kenal apa yang namanya sihir, apa yang namanya sya'wazah, apa yang namanya karamah, ya kan? Karena mereka tidak tahu itu. Nah, mereka sampai-sampai melihat sesuatu yang pelik dianggap sebagai karamah, paham tak? Ini yang terjadi. Umat tertipu. Ya. Padahal itu bukan karamah. Karamah berlaku kepada orang yang sempurna hubungan dengan Allah SWT. Kita belajar sudah. Karamah berlaku kepada orang yang sempurna hubungan dengan Allah SWT. Karamah adalah bentuk kemuliaan yang dianugerahkan oleh Allah SWT kepada hamba-hambanya yang sempurna hubungan dengannya. Kan? Tahap sempurna hubungan ada 3 di situ. Pertama, salihin. Kedua, syuhada. Ketiga, siddiqin. Nah, itulah keadaan-keadaan tahap sempurna hubungan dengan Allah SWT. Dan orang-orang ini, Allah akan menganugerahkan kepada mereka kemuliaan. Yang nama kemuliaan itu adalah karamah. Nama dan mewakili tahapnya. Faham tak? Nah, tiba-tiba datang seorang yang dia bukan karamah, dia sihir boleh jadi dan boleh jadi sya'wazah. Ya kan? Sya'wazah itu adalah rendah. Sya'wazah lebih tinggi dari sihir. Sihir paling rendah. Tahu tak? Dalam susunannya nanti kita cari tentang itu, ya. Sihir paling rendah. Paling rendah sekali ada sihir. Kan? Atas dari sihir dia panggil sya'wazah. Nah, sya'wazah lagi tinggi. Faham tak? Sakit tekak ni siapa? Nanti kita susun maklumatnya. Okey. Jadi tertipu dengan sya'wazah, tertipu dengan sihir. Kan? Nah, menganggap sya'wazah dan sihir itu sebagai karamah. Nah, ketika mereka melihat sya'wazah dengan sihir itu sebagai karamah, nah, mereka menganggap orang yang berlaku itu sebagai wali. Nah, ini yang berlaku di Indonesia, di mana-mana. Di Malaysia juga berlaku, tahu tak? Mereka melihat sya'wazah itu sebagai karamah. Nah, ini kejahilan. Nah, oleh sekurang-kurangnya mendatangkan 2 istilah terkait dengan nanti kita bincang, ya. Ini perlu penjelasan. Dia dari garis, ya, begitu. Yang jatuh ke bawah pertama sekali sihir. Yang kedua sya'wazah. Ada lagi satu yang ketiga, tidak ingat. Okey. Nah, naik ke atas ini satu kita sebut sudah himmah. Yang kedua izzah. Yang ketiga karamah. Ini lil umat, ya, kepada umat Muhammad SAW. Nah, nanti di atas ada lagi mukjizat, ya. Yang keempat ini mukjizat. Apa lagi satu? Tak ingat dah. Istidraj itu kategori. Istidraj itu kategori. Ini kategorinya istidraj. Istidraj. Ini kategorinya. Semua ni. Ini kategorinya ma'unah. Itu kategori. Boleh faham, Satu lagi lupa. Irhas. Betul kan? Irhas.
Irhas ini boleh jalan atas air ini. Jangan main. Ha? Orang-orang yang memiliki istidraj tahap irhas. Itu kita guna istilah. Istidraj tahap irhas. Dia boleh jalan atas air, tahu tak? Dia boleh makan kaca. Paku. Paku macam kacang saja. Itu irhas. Jadi setiap satu ini ada sifatnya, ya. Itu yang Walid maksudkan tadi. Kita akan belajar sekurang-kurangnya yang di atas ini kita ada penjelasan sudah. Yang ini ada sifatnya, sihir ada sifatnya, sya'wazah ada sifatnya, irhas ada sifatnya. Okey. Jadi orang-orang yang tidak memahami hal ini, orang-orang yang jahil tentang ini, mereka melihat sihir, sya'wazah, irhas itu sebagai satu karamah. Itu masalahnya. Apabila mereka melihat itu sebagai satu karamah, kemudian mereka akan menganggap orang yang ada hal-hal ini sebagai wali. Itu yang banyak jadi di Indonesia, di kita, di India, paling banyak di Pakistan. Ya, dalam masyarakat Islam itu yang berlaku. Di India wujud masyarakat yang dipanggil Brelwi. Masyarakat yang dipanggil Brelwi. Mereka ini sangat obses dengan hal-hal yang kita sebutkan ini. Mereka menganggap itu karamah, padahal itu sihir saja, padahal itu sya'wazah saja, padahal itu adalah irhas saja. Kan? Mereka menganggapnya itu karamah. Sebab itu di kalangan masyarakat Brelwi banyak wali-wali. Itu wali ini, wali kubur wali. Di Penang ini ada satu, Chulia Street itu apa namanya? Yang Chulia Street tu, yang ada macam masjid kecil, ya. Nagor. Dalam tu ada kubur, ada panggap wali itu. Di Penang, Chulia Street. Di banyak wali, bermunculan dengan banyak wali di dalam masyarakat ini. Kenapa? Karena mereka terpengaruh dengan yang namanya sihir, yang namanya sya'wazah, yang namanya irhas. Dan mereka menganggap itu adalah karamah. Dalam masyarakat Melayu pun macam tu juga, kan? Yang pandai-pandai buat itu, buat ini, jadi macam tu, jadi macam ni, itu dianggap sebagai karamah. Nanti ramai-ramai mau pergi dari dia, kan? Mau pergi cari dia. Lagi-lagi pandai tarik duit. Itu kan. Walid pun mau tarik duit juga. Macam mana mau buat? Semalam kami mesyuarat mau tarik duit macam mana. Itulah contoh. Faham tak? Jadi kita belajar biar kita kenal. Ini namanya sihir. Ada sifatnya. Ini namanya sya'wazah. Ada sifatnya. Ini namanya irhas. Ada sifatnya. Kita tahu saja itu. Kemudian baru kita ukur. Macam mana mau anggap sebagai karamah? Macam mana mau menganggap orang ini sebagai wali? Dia tidak ada ini, tidak ada itu, tidak ada ini, tidak berlaku itu, tidak berlaku ini, tidak melaksanakan itu, tidak melaksanakan. Contoh. Faham tak? Bukan main tengok saja wali sudah. Ya kan? Okey. Jadi persoalan yang dibincangkan dalam kitab kita ini, barang siapa melebihkan wali atas Nabi, bolehkah kita melebihkan wali daripada Nabi? Kita belajar langsung kita belajar sudah. Nabi itu berada di posisi anbiya, berarti dia ranking atas. Betul kan? Yang mana umat sama sekali tidak akan boleh melangkah sempadan dalam maqamat yang kita sebut. Itu satu keilmuan yang boleh menunjukkan kepada kita tentang umat terhenti setakat siddiqin saja. Itu kan? Sama sekali tidak boleh melepasi makam Nabi. Ya, sama sekali. Muktamad itu. Kita belajar sudah. Siapa-siapa yang mengaku Nabi jadi kafir. Siapa-siapa yang mendakwakan ada Nabi selepas daripada Nabi Muhammad SAW jadi kafir.
Siapa-siapa yang mendakwa boleh naik makamnya lebih daripada Nabi ataupun mencapai makam Nabi, nah itu pun jadi kafir juga. Kita belajar sudah itu. Nah ini berarti tidak ada. Jelas ya? Tidak ada. Nah justru tidak ada, mana mungkin wali lebih daripada Nabi. Tidak mungkin. Selama-lamanya. Ya kan? Nah. Jadi pegangan kita siapa? Pegangan kita bagaimana? Tetap Nabi lebih melebihi daripada wali. Nah itu. Wali kemuliaannya karamah saja. Nabi kemuliaannya mukjizat. Nah tidak ada yang dapat menandingi mukjizat lah. Ya kan? Nah itu. Habis tentang itu. Atau menyangka. Nah, atau menyangka. Ini berkaitan dengan ini berkaitan dengan apa ya? Bukan perkataan sekarang. Ini bukan perkataan. Ini terkait dengan tingkah laku. Ya, ini terkait dengan tingkah laku. Melebihkan wali atas Nabi sebagai contoh. Ini terkait dengan tingkah laku. Atau menyangka. Menyangka itu pun terkait tingkah laku juga itu. Langsung tidak langsung terkait dengan tingkah laku. Menyangka. Ya? Nah nanti kita kaitkan dengan menyangka itu adalah andaian, mengandaikan, begitu. Atau menyangka bahawa sifat rububiyah, apa sifat rububiyah? Mili. Nah itu saja, ya. Sekurang-kurangnya nanti kalau kita bercakap metode Imam Abu Hasan Asy'ari, nah itu lain ceritanya. Nanti dimasukkan sifat-sifat di sana. Nah jika metodenya itu metode Abu Mansur Maturidi, rububiyah itu tidak lebih, rububiyah itu terkait dengan pencipta, pemilik dan pentadbir. Okey. Jadi ada seseorang yang menyangka bahawa sifat rububiyah apabila zahir ia atas hamba. Sifat rububiyah apabila zahir ia atas hamba. Apakah sifat rububiyah itu boleh zahir di atas hamba? Ya, memang kita ini adalah penzahiran, manifestasi daripada rububiyahnya Allah SWT, betul? Nah, siapa yang menciptakan kita? Allah. Siapa yang memiliki kita? Allah. Siapa yang mentadbir kita? Allah. Nah, kita sendiri adalah manifestasi, adalah penzahiran rububiyahnya Allah SWT. Jadi apabila disebut di sana, ya, apabila disebut atau menyangka, sesiapa pun menyangka bahawa sifat rububiyah apabila zahir ia atas hamba. Zahir. Nah sekarang zahir atas kita sudah. Ya kan? Nescaya terangkatlah daripadanya segala hukum taklif syara'. Itu masalahnya. Dia menyadari, dia memahami bahawa sifat rububiyah Allah SWT itu zahir ke atas dirinya. Ya kan? Nah dia merasakan dia Tuhan sudah. Ini terkait dengan wahdatul wujud. Langsung tidak langsung terkait dengan fahaman wahdatul wujud dalam konteks sufism Islam, ya, dalam masyarakat Islam, ataupun fahaman fahaman bertuhan tetapi tidak mengikut Tuhan yang wujud di tengah masyarakat. Jadi kalau kita gunakan istilah moden, nah itu mungkin sekular sebenarnya. Kan? Sekular, satu fahaman yang menerima adanya Tuhan, kan? Menerima adanya Tuhan, tetapi mengandaikan kita perlu lebih pandai daripada Tuhan. Sekular itu kan? Sekular lah. Yang menganggap rasional itu lebih besar daripada wahyu. Itu adalah sekular. Ya kan? Okey. Jadi mana kita sebut tadi? Jadi katanya atau menyangka, mengandaikan sifat rububiyah apabila zahir ia atas hamba. Pada hakikatnya memang zahir ke atas setiap hamba. Ya kan? Setiap keadaan zahir sifat rububiyah Allah SWT. Hari ini tidak hujan.
Nah, itu bahagian daripada rububiyah Allah SWT. Zahir kan? Nah. Jadi, bagaimana tiba-tiba mereka meletakkan sifat rububiyah zahir ke atas hamba? Nah, maksudnya di sini ialah apabila hamba itu mampu berbuat sesuatu yang pelik. Itu maksudnya. Mampu berbuat sesuatu yang pelik. Yang khariqul adah, yang mencari adat. Jadi yang mereka maksudkan zahir sifat rububiyah ke atas hamba itu adalah sesuatu yang khariqul adah, sesuatu yang mencari adat. Itu yang mereka maksudkan. Ini terkait dengan wali-wali tadi juga ini. Nah, contoh, dia menghimpunkan kucing dengan tikus dalam sangkar. Nah, Walid pernah tengok itu, orang jual tangkal kebal itu. Orang jual tangkal kebal. Ini cerita 80-an. Kau belum ada. Mana ada 80-an? 80 berapa? 89. 79. Oh. 79 ada, 80-an ada. Rasanya tahun 81 macam itulah. Masa itu 82. Macam itulah. Kan? Jual tangkal kebal. Macam mana dia mempengaruhi orang untuk dia jual tangkal kebal. Dia letakkan dalam sangkar kucing dengan tikus. Kucing tak makan tikus. Tikus pun relax saja, lompat sana, lompat sini, main sana, main situ. Nah, orang tengok itu pelik. Oh, dahsyat ni. Ini wali. Nah, kemudian dia pun kempen jual tangkal kebal. Letak tangkal kebal, pegang tangkal kebal tu tangan, ambil pisau. Tidak makan. Walid tengok saja. Yang tengok itu semua haji-haji lebay-lebay. Piak-piak putih semua. Tahukah? Nah, betapa sesatnya haji-haji ketika itu. Lebay-lebay ketika itu. Walid tengok saja. Nah, Walid masuk, dia orang tolak Walid. Orang tua-tua tahukah? Marah saja. Hei, hei, budak-budak. Walid mau flying kick dia punya kepala saja Pak Haji itu. Nasib baik Walid ketika itu ada adab tinggi tahukah? Dia marah-marah saja. Walid tengok dari nampak. Nampak. Last kali Walid masuk. Wah, masuk sampai depan. Saya nak minta. Apa? Nak beli kah? Dah. Saya nak minta. Nak potong tangan. Walid minta mau potong tangan. Dia ingat Walid mau pegang benda tu, mau potong tangan. Boleh. Sekejap lagi. Dah. Saya nak iri tangan abang. Walid cakap macam tu. Saya yang nak potong tangan abang. Abang yang jual tu. Saya nak potong. Dia tengok Walid atas bawah saja. Lepas tu dia tidak bagi. Bahayalah itu. Tak apa, saya tanggung risiko. Kalau cedera saya baik. Abang kebaya tak apa. Dia takut bah. Nampak saja mukanya cuak saja. Nah, Walid pun cakap ini, pak-pak lebay ni semua sesat. Di antara pak lebay itu adalah bapa saudaraku sendiri. Aku tahu sangat. Nah, itulah orang dulu. Tahukah? Sesat, syirik. Walid cakap macam-macam. Dia orang marah. Walid mau tamparlah, mau itulah. Tamparlah, Walid bilang. Nah, aku pun lawan sudah. Masa itu. Nah, dia orang pun, okey, masa sudah habis, tutup. Nah, tahukah? Jual tangkal kebal. Nah, itulah. Ini terkait dengan cerita-cerita macam inilah. Jadi, tengok keajaiban, tengok kepelikan, terpengaruh. Nah, ketika terpengaruh itulah mereka menjual sesuatu yang syirik, yang khurafat, yang sebenarnya tidak memberi manfaat apapun. Faham tak? Nah. RM50 masa itu besar wah. RM50 satu. Nah, aku lihat yang beli itu semua haji-haji lebay-lebay saja. Allah, ya Allah. Itulah contoh ya. Kita bercakap tentang sifat rububiyah apabila zahir ia atas hamba. Jadi, penjelasannya di sana adalah sesuatu yang pelik, sesuatu yang khariqul adah, yang mencari adat apabila berlaku kepada seseorang hamba. Menurut faham mereka ya, nescaya terangkatlah daripadanya segala hukum taklif syara. Nah, jadi orang-orang yang sampai kepada khariqul adat, sampai kepada hal-hal yang mencari adat berlaku kepada dia. Nah, orang itu bebas dia daripada taklif syara. Bebas daripada taklif syara. Taklif artinya tanggungjawab. Kan? Taklif artinya tanggungjawab.
syarak. Nah, mereka faham begitu. Ya, memang ada yang faham begitu, sampai sekarang pun ada. Mereka mengatakan arak itu halal kepada mereka. Karena mereka sampai sudah satu tahap. Khariqul adah tadi. Karamah sudah, wali sudah. Seolahnya begitu. Kan? Nah, itulah yang haram menjadi halal kepada mereka. Kan? Contoh Walid pernah tengok itu siapa ya? Ajaran, satu ajaran dulu. Hasan anak harimau. Dulu. Kan? Nah, jadi dia orang zikir. Menghimpunkan perempuan zikir-zikir ni. Nah, Walid pun ada dalam majlis itu. Ketika itu Walid bertugas dengan bahagian hal ehwal Islam. Jabatan Perdana Menteri. Ketika itu. Walid masuk di dalam majlis itu. Buka dia orang zikir, tutup lampu, aku tengok saja. Mula-mula tak nampak, tapi lama-lama nampak. Oh, rupanya ketika dia orang tengah rancak zikir itu, gurunya bangun pergi cari yang mana perempuan-perempuan yang elok-elok, dia pergi tarik. Nah, kita pun tidak tahu mana perempuan elok, kan kita bukan peduli, tapi dia tahu. Tengok dia bangun, aku tengok. Tutup kain kepala kan. Oh, dia pergi situ. Dia pergi pegang, ditarik perempuan. Pergi masuk dalam bilik. Nah, dia orang ini, dia tak tahu apa. Nah, Walid pun bercakap dengan orang, kawan-kawan yang lain yang sedang standby sana. Okey, masuk serbu. Masa itulah, Kup tangkap dia. Tengah bersetubuh, tengah berzina dengan perempuan. Nah, perempuan itu isteri orang. Nah, jadi antara ayatnya halal bagi dia. Dia tidak ada yang haram bagi dia. Nah, itu antara ayatnya. Ya kan? Gurunya itu tidak ada yang haram baginya. Segalanya halal. Yang haram itu menjadi halal baginya. Nah, kenapa? Karena dia sudah sampai makam. Dia sudah melepasi makam. Itu yang dia sebutkan. Faham tak? Nah, itulah contoh, ya, contoh terkait dengan hal sebegini. Orang yang paham begini, kebanyakannya adalah orang-orang yang jahil agama. Tahu kan? Jadi panjang ceritanya. Okey? Jadi mereka menganggap bahwa mereka ini gugur taklif syarak. Terangkat berarti bebas, ya. Terangkatlah daripadanya, bebaslah daripadanya segala hukum ay ketetapan. Taklif artinya tanggungjawab syarak. Ya, terlepas mereka. Nah, mungkin begitukah? Mana mungkin kan? Tidak mungkin lah begitu. Tidak mungkin. Dalam akidah kita Ahli Sunnah wal Jamaah, tidak ada siapapun yang terlepas daripada taklif syarak. Melainkan darurah saja. Dengan darurah tidak bermakna terlepas. Darurah tetap saja di bawah taklif. Betul kan? Hanya saja ada kaedah-kaedah tertentu. Contoh, kau musafir, kau boleh tangguhkan kau punya puasa, ya, digantikan kepada hari yang lain misalnya. Nah, itu contoh darurah. Faham betul? Nah, kemudian kita musafir, boleh saja kita jamak, qasar, salat. Tetap melakukannya. Faham tak? Nah, jadi tidak ada istilahnya gugur taklif syarak. Itu maksudnya. Tidak ada istilahnya terbebas kita daripada tanggungjawab syarak. Tidak ada. Nah, jika ada yang mendakwakan begitu, nah, terkait dengan hal kita sebutkan tadi, nah itu cenderung kepada menjadi kafir. Cenderung kepada membatal imannya. Jadi ada panjang lagi atau ini, ya, kita berhenti di situ. Wallahu a'lamu bis-shawabi au kama qala. Jangan midi. Kau tar mana pun kau jangan dakwa kau sampai makam, sampai sudah. Kan? Lepas tu kau pun gugur taklif syarak sudah. Malam-malam mabuk tuhau. Malam-malam mabuk tuhau. Tahu kami pergi Sabah sama sana ramai-ramai. Kami angkat kau buang dalam laut tu saja. Kan? Bukan buang dalam laut tu. Buang tempat buaya tu. Kasi buaya makan. Tidak ada apapun yang boleh membebaskan kita daripada tanggungjawab syarak. Tidak ada. Ingat ya. Nah, kau sampai makam wali ke, kau apa ke? Nah, tidak ada. Tetap saja. Faham rentau?
Nah, nanti kau jumpa di sana, di Sabah itu, kau jumpa, oh dia tu wali, sembahyang pun tidak dia wali. Nah, kau bilang terus bahwa ini merapu saja, sesat saja tu kan. Nah, kau jangan pandai-pandai pergi kacau dia. Dia mungkin pandai sihir. Dia mungkin pandai sya'wazah. Dia mungkin pandai irhas. Nah, ketika itu dia kasih kau santau, nah kau berbah di situ. Nah, melainkan kau khatam dulu ilmu hikmat kita. Promosinya begitu. Tahukah? Mizi biar dia. Nah, dia kena rebah terus. Nah, kau yang mengubat dia. Okey. Okey, ada soalan kah? Allah, insyaAllah. Jatuh, Mizi. Terjatuh. Okey. Viral ni satu hal baru lah. Kita pun nak komen, kita pun tak hati lah. Kes viral sana, viral sini. Tetapi dalam konteks wali dengan keadaan yang kita sebut tadi, macam kita sebut, hanya ulama yang kenal ulama. Itu ya lah. Hanya wali yang kenal wali. Jelas ya? Nah, jadi dasar dia, hanya ulama yang kenal ulama. Orang yang tidak ulama tidak akan mengenali keulamakan orang lain. Sebab itu kita tengok orang awam ni kritik, tak tentu halal sebab mereka memang tak kenal ulama. Jelas ya? Nah, orang yang kenal ulama, berarti dia pun ulama. Bahasa mudahnya begitu. Jadi disitulah dasar ulama mengenali ulama. Wali mengenali wali. Orang yang awam ni dia takkan kenal. Dia takkan. Jadi macam mana kita sebut wali mengenali wali? Itulah bahasanya tadi sama dengan ulama mengenal ulama. Jadi wali mengenali wali, wali inilah kemudian mengangkat seorang wali. Dia macam tu. Bukan orang awam duk angkat. Bukan orang awam, bukan orang yang terbuka umum itu yang angkat. Bila yang umum terbuka itu angkat, di situ akan ada sesuatu yang tak kena. Di situ akan ada sesuatu yang tak betul. Dia akan berlaku begitulah. Kita tidaklah menafikan mungkin individu yang diangkat itu tarafnya adalah wali. Kita tidak nafi yang tu. Ya, boleh saja begitu. Tetapi tidaklah bermakna diangkat dengan viral. Itu kan? Sebab betul lah soalan tu, kalau di Indonesia viral itulah yang mengangkat wali. Kan? Pandai saja mereka bangkat. Kan? Baru ni ada satu kes kita tengok. Orang tu diangkat sebagai wali. Sebab apa? Sebab dia boleh apa ya? Dia boleh mendatangkan duit. Tu tunjuk. Tapi duit tu bila bawa balik rumah jadi daun. Bila jadi daun, pok-pok ni mungkinlah satu keadaan, hang niat tak betul itu ni. Tapi bila lama kelamaan macam tu, dia timbul tak puas hati. Pok-pok tak puas hati lah yang bertindak. Bila bertindak, ternyata yang mereka viral sebagai wali itu penipu je pun. Kan? Jadi keadaan-keadaan macam tu lah yang duk berlaku. Berlaku banyak, bukan berlaku banyak. Satu keadaan, satu lagi keadaan. Wali ni dia tak angkat diri dia wali . Itu yang paling reasonable lah. Yang namanya wali, jikapun dia wali, mungkin dia tak tahu yang dia wali. Satu keadaan. Dan satu keadaan lagi, kalau dia tahu pun dia wali, dia tidak akan mengangkat dirinya wali. Dia tidak akan. Tak mungkin. Kan? Kalau saya dah sampai taraf wali, tu merapu lah. Kan? Merapu. Ini pun Walid pun ada ditanya oleh orang. Ada satu video, bukan video. Ada satu majlis, tapi rakaman ni bukan rakaman viral. Dia mendakwakan dia pernah berjumpa dengan Nabi Khidir. Nabi Khidir menabalkan dia sebagai wali. Jadi Walid tu tengok dalam video ni,
Orang terkenal, orang terkenal. Tahu lah, kita pun tengok lah. Wallahualam. Jadi orang tu kan mudah terpengaruh lah. Dengan kalau Walid Habak kata Walid jumpa dengan Nabi Khidir. Kita hadut dalam sini dah tentu dah terpengaruh dah. Belum orang luar lagi. Dengan Mizi buat keluar sana. Kami mengaji dekat Walid. Siapa Walid? Walid ni wali dia jumpa dengan Nabi Khidir. Contoh. Dia mula benda tu nak jadi mampu. Kan? Padahal orang yang berjumpa dengan Nabi Khidir ni dia tak cerita dia berjumpa dengan Nabi Khidir ni. Dia tak bercakap. Itulah. Kecuali ahli dia yang faham, ahli ilmu dan sebagainya. Dia tak nak bercakap dengan orang jahil terbuka begitu. Bahaya. Dia menimbulkan fitnah. Ya kan? Jadi balik kepada persoalan Puan Sri tadi. Jadi viral bukanlah sesuatu yang hak untuk dinisbahkan kepada wali. No. Ya, dalam ilmu, dalam sistem kerohanian, tetaplah wali itu diangkat oleh wali. Begitu keadaannya. Seperti ulama diangkat oleh ulama. Ini kan cerita politik. Politik dia boleh angkat, ulama pun dia boleh angkat. Ya, politik. Macam mana? Itu tentang politik. Tetapi dalam konteks ilmu dan kerohanian, ulama mengangkat ulama. Sebab itu kita pun dalam kaedah kita tempiah itu kita pakai. Contohnya, nak angkat Mizi jadi ustaz, nak angkat Rantau jadi ustaz. Mestilah kita yang ustaz dulu, baru boleh angkat dia jadi ustaz. Besok kita akan isi satu ijazah. Dengan ini aku mengakui bahawa saudara Mizi ini dan dengan ini aku memberi gelar kepadanya ustaz dengan wewenang tu kan. Kalau bahasa Indonesia macam tu lah. Kita lah, majlis ustaz kita yang angkat Mizi untuk jadi ustaz. Kalau majlis kita tak angkat Mizi jadi ustaz, Mizi tak akan boleh jadi ustaz. Itu. Tetapi istilah ustaz dipanggil di mana-mana, betul tak? Kan? Betul tak boleh macam tu kan? Cara dia tu. Sebab itu suruh Mizi mengaji betul-betul, Rantau mengaji betul-betul. Pasal kita nak angkat dia jadi ustaz. Ustaz yang diangkat oleh majlis ustaz. Macam Walid pun diangkat oleh majlis. Sebab itu Walid ada ijazah ammah. Ijazah ammah tu ada. Guru, majlis guru mengangkat Walid sebagai guru. Faham tak? Itu. Kalau Walid tidak diangkat sebagai guru, mana Walid boleh jadi guru? Walid boleh jadi ustaz saja. Ustaz yang diangkat sebagai ustaz. Faham tak? Itu. Itulah sabitnya. Belajar betul-betul. Kita akan uji lepas satu tahap. Cukup sempurna tahap itu, okey, kita bagi. Sesuai dengan tahap tu. Kita akan akui di situ. Sanadnya sampai ke kita. Macam itulah. Ya. Jangan sampai nanti kau pulang-pulang kampung, orang kampung panggil kau ustaz, kau pun Ustaz Mizi. Aku ustaz. Itu punca nak rusak semua tu. Tahu tak? Ustaz pun macam-macam. Ada ustaz tajwid. Kan? Ada ustaz yang... jadi Walid overall lah. Walid bercakap tentang keilmuan. Ya, yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Faham betul? Okey, boleh selesai masalah. Okey. Wallahualam. Ada lagi? Terus. Dia bermusuh dalam diam. Yes. Dia ada permusuhan yang diketahui. Itu berarti kafir harbi lah. Kan? Cuma kita ni bukan majlis fatwa dalam konteks Malaysia ni. Kalau dalam konteks Malaysia ni kita majlis fatwa, kita fatwa ayo dah. Seperti dia yang terang-terang nampak dia kontra dengan umat Islam. Kan? Ni kes terbaru ni apa dia? Dia bercakap tentang apa ya? Isu apa kan? Ada baru ni tengok dalam berita dalam Facebook. Dia kritik sangat pasal berkait dengan umat Islam. Kalau tak berkait dengan umat Islam, tak ada hal pun dia. Itu contoh. Maknanya dia memusuhi. Jadi kita
Kita tak boleh bagi fatwa lah, kita bukan majlis fatwa. Itu je lah kan. Tapi sekurang-kurangnya kita nampak ada itu ciri-ciri harbi itu. Kan? Ciri-ciri harbi itu ada. Itu ya. Mufti Pahang ada bagi kata Mufti Pahang. Di Pahang sebut dah. Itu depends kepada mufti-mufti lah, tanggungjawab mereka lah. Okey, jelas ya? Okay. Allah Alam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma hdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum.